Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте кӑҫал чӑваш фильмӗсене те курма май пулӗ. Ҫакӑ чӑваш киновӗн пуласлӑхӗ пуррине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре нумаях пулмасть кино ӳкерекенсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленчӗ. Ку та ырӑ пулӑм. Чӑваш кинине аталантарас, халӑхӑмӑрӑн кӑмӑлне юрӑхлӑ фильмсем ӳкерес ыйтӑва паян Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑхӗн архивӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш киноне Иоаким Максимов-Кошкинский пуҫарса яни ҫинчен пӗлмен ҫын чӑвашра ҫук та пулӗ. Вӑл «Атӑлҫи пӑлхавҫисем» картинӑра чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатса панӑ. Ҫӗнӗлӗх пурне те килӗшнӗ. Вӑхӑт иртсен Сарпике тата Хура юпа экран ҫине тухнӑ. Иккӗшне те халӑх хапӑл туса йышӑннӑ. Вӗсене ют ҫӗршывра та кӑтартнӑ, пысӑк хак панӑ. 1930-мӗш ҫулта Чӑваш кино студие «Восток» кинопа пӗрлештереҫҫӗ. Тепӗр ҫултан «Асту» ятлӑ тепӗр чӑваш картинине ӳкернӗ. Кун хыҫҫӑн тӗрлӗ сӑлтава пула чӑваш кино хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Республикӑра хальхи вӑхӑтра та кино ӳкереҫҫӗ, анчах документаллӑ фильмсем сахалрах. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче ҫак документлӑ кино питӗ лайӑх аталанса кайрӗ. Кайран, шел пулин те, телевидени ҫав хыпарсен кӑларӑмӗсем кӑна тума пуҫланӑ хыҫҫӑн, ҫав мӗне пӗтернӗ хыҫҫӑн, кино ӗҫне пӗтернӗ хыҫҫӑн, вӑл пирӗн кӑштах сӳнсе ларчӗ темелле. Ҫавӑнпа та паян вӑл кино, ӗнтӗ документлӑ кино ытларах аталанать, мӗнле калама, корпоративлӑ видеосенче аталанать. Вот презентациллӗ фильмсем, тӗрлӗ юбилейсем, тӗрлӗ ҫынсен юбилейӗсем. Вот ҫав ӗҫре вӑл та документлӑ кино ӗнтӗ, анчах та вӑл ытларах рекламӑллӑрах кино темелле. Аксар студи ертӳҫи Алексей Иванов темиҫе ҫул ӗнтӗ кино ӳкерес енӗпе тӑрӑшать. Пӗр фильм ӳкерме сахалтан та 100 000 тенкӗ кирлӗ. Спонсорсем вара ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ӗҫлеме питӗ йывӑр тет вӑл. Ҫак шухӑшпа Салам студи ертӳҫи Владимир Карсаков та килӗшет. Укҫасӑр ӑна ӳкерме май ҫук. Мӗншӗн тесен вӑл документлӑ кино нумай вӑхӑт ыйтать. Кӑҫал пӗр илемлӗ фильм ӳкерес шухӑш пур-ха. Укҫи-тенкине тупсассӑн тата тепӗр ҫав историллӗ фильм «Ар» ятлӑ ман тахҫанах сценари выртать ӳкересшӗн 1236 ҫулта пулса иртнӗ ӗҫсем пирки. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ кино ӳкерес ӗҫе патшалӑх шайӗнче йӗркелесе ярасшӑн. Ҫавӑнпа ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш кино аталанӑвӗн фондне йӗркелесшӗн. Ҫавра сӗтелте те ҫак ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре тӑван чӗлхепе илемлӗ картинӑсем ӳкерме вӑй-хӑват ҫитерекен студисем пур. Мӗнпур ӗҫе вӗсем хӑйсен вӑйӗпе йӗркелеҫҫӗ, аппаратура таврашне туянаҫҫӗ, актерсене тӳлеҫҫӗ. Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ те алӑ усса лармасть. Пултарулӑх проектне хута ярасшӑн. Хальхи вӑхӑтра 20 ытла сюжет ӳкернӗ. Вӗсене пӗрлештерсе документаллӑ фильм хатӗрлесшӗн. Паянхи куна пирӗн республикӑра вунна ытла яхӑн киностудисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав пире питӗ хастарлантарать. Эпир те вӗсене пулӑшма тӑрӑшасшӑн. Ҫавна май пӳрте пӗрле эпир май уйӑхӗнче кӑҫал кӑларасшӑн, хатӗрлесшӗн документальное кино «Живая поэзия войне». Кино искусстви чӑваш чунне, халӑхӑмӑрӑн кӑмӑл-сипетне, унӑн хӑйне евӗрлӗхне тӗрлӗ енчен уҫса пама пулӑшать. Ҫакна шута илсен чӑваш киноне аталантармаллах, унӑн пахалӑхне ӳстерес пирки те шухӑшламалла. Тӗнче шайӗнчи проката тухма пултаракан фильмсем хатӗрлемелле. Ҫак шухӑша уйрӑммӑн палӑртрӗҫ ҫавра сӗтелте. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.